Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Siz tanıyabilir miyiz? Hasan Yatar, Nereden geliyorsunuz? Aydın'dan. Ne rahatsızlığınız vardı? Şeker ve öksürük. Ne kadar zamandır şeker hastasısınız? 10 senedir. Peki nasıl etkiliyor sizi? Allah işte her şeyi yapıyor yani. Damarlar falan değişti. Kalp mi oldu? Ne onun adı? Bypass ameliyatı oldum. O şekilde. Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz? 10 aydır kullanıyorum yani şöyle böyle. Evet 10 aydır kullanıyorum. Ne gibi faydalar gördünüz? Allah işte ağız kurumalarım var bir tek. Şeylerim geçti. Ayaklarım yanmaları geçti. Efendim söyleyeyim gayet iyiyim şimdi. Şekeriniz kaçtan kaça düştü? 200'den 100'e düştü. Öksürüğüm zaten geçti. Ona şey oldu Allah'a çok şükür. Bir ayda bir şeyim kalmadı binlerde çok şükür. Halen geri kalan duruyor daha evde. O şekilde yani. Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz? Allah ebediyen razı olsun. Başka bir şey demem yani.